Sekretáriu Estadu ba Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SETOU, hamutuk ho ekipa Ministériu Obras Públikas hala'o diálogu ho komunidade suku Bairru Pité, aldeia tolu ne'ebé sei hetan eviksaun. Atividade diálogu ne'e realiza iha Fatumeta, suku Bairru Pité, kuarta-feira, iha loron 22 fulan Janeiru, iha mós aldeia tolu iha suku Bairru Pité ne'ebé sei hetan eviksaun, hanesan aldeia 5 de Outubro, Uaidalak no aldeia Haburas. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SETOU, Germano Santo Brites Dias hateten, objetivu husi diálogu ho komunidade sira atu sira bele prepara an molok hetan eviksaun. Portantu, governu hakarak halo dezenvolvimentu alargamentu ba estrada, tanba SETOU ho nia ekipa halo ona observasaun ba fatin hirak ne'ebé sei kona eviksaun, inklui iha suku Bairru Pité. SETOU fó hanoin ba komunidade sira katak dezenvolvimentu ne'ebé halo daudaun ne'e timoroan hotu nian, no fatin balu dezenvolvimentu komesa la'o ona, tanba ne'e molok halo eviksaun governu sempre halo diálogu ho komunidade sira atu prepara an. Ekipa konjunta sei mai ho pasu tolu ou haat, primeiru mai ho diálogu, depois maka Ministériu Obras Públikas ho Terras Propriedade mai ho notifikasaun, ho nia prazu fulan ida, karik seidauk prontu maka governu fó tan loron 15 hodi buka fatin. Ho asuntu ida kona-ba planeamentu, dezenvolvimentu, alargamentu ba estrada. Tanba ne'e, iha fatin hira tiha ona, SEATOU ho ekipa konjuntu, ami la'o hale'u ona, i ohin giliran ba ita populasaun área suku Surikmas nian, Bairru Pité nian. I nune'e aban ita sei kontinua tan ho sira suku Manleuana. Atu fó hanoin de'it ba ita hotu, katak dezenvolvimentu ne'e mai daudauk ona iha ita-nia oin. Ezemplu ki'ikoan ita haree iha fatin-fatin, dezenvolvimentu ne'e la'o ona. Ita halo diálogu iha fatin-fatin, ita fó hanoin ba hotu-hotu, maluk sira hotu, para atu prepara an, hodi hasoru planu dezenvolvimentu ne'ebé maka governu sei hahú mai. Estrada ita tesik husi ne'e mai ba to'o sorin ne'e, tuir loos ne'e la'o tiha ona iha tinan hirak liubá. Mas tanba de'it diálogu ho komunidade ne'e la la'o, entaun ita agora promove diálogu ko'alia ho ita-boot sira. Ekipa konjunta mai ho pasu tolu ou haat. Primeiru, ita mai diálogu. Depois, tuirmai, Obras ho Terras mai halo ona notifikasaun. Depois, tau númeru ba fatin sira ne'ebé mak identifikadu, atu nune'e na'in bele halo prepara an. Nia prazu ne'e fulan ida. Depois, kuandu seidauk prontu, ita fó tan 15 dias. Para depois kompleta 40, 45 dias, 50 dias, loron. Atu nune'e ita bele koopera ho Estadu, governu, para depois dezenvolvimentu ne'e bele la'o. Enkuantu, xefe suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares hateten, alargamentu estrada ne'e importante tebes, no halo diálogu ho komunidade sira, maka meius di'ak ida, para bele klarifika loloos prosedimentu sira, inklui prosesu indemnizasaun. Portantu, suku Bairru Pité iha aldeia tolu maka sei hetan eviksaun, liuliu ba sira ne'ebé hela besik estrada ibun, tanba ne'e, husu ba komunidade sira iha aldeia tolu ne'e, atu koopera hodi hadi'a rai doben Timor-Leste. Ami xefe de suku ba suku Bairru Pité ida-ne'e, alargamentu estrada ne'e importante tebes. Entaun, meius ida mak tenke halo diálogu, mini diálogu ho komunidade para atu bele hateten loloos, klarifika loloos kona-ba estatutu rai, no ninia prosesu indemnizasaun ne'e oinsá. Para ne'e komunidade bele sente katak ida-ne'e justu ba sira. Ne'ebé ha'u agradese ba SEATOU, tanba nia mak iha direitu tomak atu halo ordenamentu ba territóriu munisipál Dili. Ne'ebé ha'u bele enkontru ne'e, atu husu ba komunidade suku Bairru Pité, espesiál ba aldeia tolu, 5 de Outubro, Uaidalak, Haburas, atu koopera, atu nune'e ita bele hadi'a ita-nia rai ne'e, liuliu iha alargamentu estrada iha suku Bairru Pité. Ba ha'u, dehan katak se sira, ita haree sira-nia prezensa ne'e signifika katak sira koopera. Sira koopera. Agora nia ita husi nia koopera ne'e mak ita atu halo definisaun. Ninia koopera ne'e oinsá, nia mekanizmu ne'e oinsá, ne'e presiza ita atu ko'alia. Ne'ebé ha'u, hanesan xefe suku, i ha'u garante katak ninia prosesu tomak mai alargamentu estrada, komunidade, liuliu hanesan aldeia ohin ha'u mensiona katak sira prontu atu koopera. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.